Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Александр Соловьёв Владимир Путинэн пумиськылӥз. Вераськон туннэ Кремльын ортчиз. Кизнерын укмыс адямилы H1N1 диагноз пуктэмын. Висисьёс пӧлын одӥгез нылпи. Удмурт Кенешлэн ӧтчамаз огазеяськонлы выль тӧро быръемын луоз. Туннэ со сярысь ивортӥз Игорь Семёнов. Элькунлэн тӧроез туннэ кун азьмуртэн пумиськылӥз. Вераськон Кремльын ортчиз. Александр Соловьёв элькунамы мерлыко но экономика удысъёслэн азинскемзы сярысь ивортӥз. Удмуртиен азьло аръёсы сямен ик тросэн вордӥськоны нуоз, пусйиз элькунлэн тӧроез. Соин ӵош элькунын нылпи садъёсы черод ӧвӧл. Ужало МФЦ-ос, элькунъя соос 32 ни. Со туж умой, шуиз кун азьмурт. Озьы ик верамын вал лэсьтӥськон но гурт удысъёсын ужпумъёс но вормонъёс сярысь. Туннэ ик телефон пыр Александр Соловьёв пумиськон сярысь малпанъёссэ вераз. Элькунлэн тӧроез пусйиз, Владимир Путин рос-прос тунсыкъяськиз Удмуртилэн улэм-вылэмез сярысь. Пумиськонын озьы ик элькун но федерал центр куспын вытъёсты люкон сярысь юан ӝутэмын вал. Со сяна Александр Соловьёв вераз Калашниковлэн юбилеезлы дасяськон сярысь но юрттэт куриз Ижкарысь аэропортын самолёт лобӟон-пуксён сюресэз выльдон ужъёсын. Глазкарын ӵуказе нуналысен карантинэ ворсамын луозы вань школаос но ватсаса тодон-валан сётӥсь учреждениос. Таӵе пуктэт кутэмын кар администрациен. Озьы ик 12-тӥ тулыспал бере мынӥсь нуналъёсы кельтэмын лулчеберет но спорт ужрадъёс. Ваньмыз со ОРВИ но грипп висёнъёслэн аляменызы герӟаськемын. Таӵе ик пуктэтэз возьмало Ижкарлэсь но. Роспотребнадзор кар кивалтэт азе школаосты карантинэ ворсан сярысь вазиськонэн потыны малпа. Туннэ нуналлы зэм но секыт югдур. Удмуртиын ОРВИ диагноз 40 сюрс адямилы пуктэмын, 105 муртлэн грипп. Кизнер ёросын туннэ кынмам висёнъёсъя эпидгож трослы ортчемын 2 аресозь нылпиос пӧлын. 400 пала висись пиналъёс пӧлысь ӝыныез покчиос. Туннэ нуналлы Кизнер ёрос эмъяськонние 600 пала кынмам висёнъёсын черлам адямиос вазиськизы. Соос пӧлысь ӝыныезлэсь ятыр пиналъёс. Тужгес трос висисьёс 2 аресозь покчиос, соос 200 пала. Эмчиослэн верамзыя, анайёслэн вакциналы пумит луэмзы покчиосты зол курадӟытэ. Грипплэсь прививкаез ӧй вал H1N1 вируслэсь бырем воргоронлэн но. Балезино ёросысь Кизнере кунояны вуэм 47 аресъем пиосмурт чыжы-выжыосыз дорын 10 нунал ӵоже ачиз эмъяськыса улэм. Бер вазиськиз Кизнер больницае, грипплэсь вакцина пуктэмын ӧй вал. Бер вал ини осложнениосыз ини солэн. Туннэ Кизнер ёросын H1N1 вирусэн черлам укмыс адями пусъемын, пӧлазы одӥг нылпи. Эмъяськонниысь терапияя но нылпи ёзэтъёсын гриппен висисьёслы ватсаса 37 койкаос пуктэмын, мукетъёсаз карантин ялэмын. Эти люди у нас все госпитализированы, получают курс противовирусной терапии. Все лекарственные препараты у нас имеются в наличии. Введён карантин в отделениях стационара, то есть больных, плановых больных мы сейчас не госпитализируем в отделение, только вирусная инфекция, грипп и осложнения гриппа. А в поликлинике у нас обязательно, ну и в стационаре в том числе, введён масочный режим. Дырыз дыръя вакцина пуктэм адямиос яке уг висё, яке чер капчиен ортче, шуо эмчиос. Нош прививка пуктымтэ калыклы туннэ астэ утён сярысь малпаськоно, чылкытлыкез чаклано, маскаен ветлоно. 2 часлы со тырме. Собере мисьтӥськоды, гладить кариськоды кык палзэ ик, и нош нуллыны луэ сое. Кизнерысь эмчиослэн верамзыя, кынмам висёнэн черламъёслэн лыдзы нуналлы быдэ йылэ. Ӝыны толэзь талэсь азьло арня куспын 16 адями эмчиос доры вазиськиз ке, кылем арня куспын 50 пала висисьёс вал ини. Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы азьланьтӥське «Земский доктор» федерал программаез улонэ пыӵатон. Со 12-тӥ арысен ужа. Проектъя егит эмчиос 5 ар ӵоже гурт но ёрос эмъяськонниосын ужаны кулэ. Со понна кунмы ӧнерчиослы 1 миллион манет сётэ. Со коньдонлы луэ улон инты, автомобиль басьтыны. Якшур-Бӧдья ёросын 21 адями эмъяськонние интыяськиз, туэ эшшо кыксэ витё на. Светлана Добрякова азьланьтоз. Мынам тани чыртые висе. Лыктэ эскериськыны. Настя Загребинаез онколог доры хирург ыстэм, нимысьтыз эскериськыны. Ог куинь ар талэсь азьло Якшур-Бӧдья ёрос больницаысь ӧнерчиос доры пырыны бадӟым черодъёс вал. Тырмыт ӧй вал эмчиоссы, соос мукет эмъяськонниосысь лыктылыса ужазы. Али это полностью штатная укомплектованность милям больницамы, врачъёс окмо табере. Тросэз татын, кин квартира басьтӥзы, кин корка лэсьтӥзы, ужало. Ну и кудъёсыз городэ, конечно, басьтӥзы квартира, потому что татын пригородный ведь район, кыдёкын ум улӥське от города. Мария Пьянкова Якшур-Бӧдья ёросын вордӥськиз но будӥз. Эм академиын дышетсконзэ йылпумъяса, ас палъёсаз берытскиз. «Земский доктор» проектъя кун солы 1 миллион манет висъяз. Кузпалэныз ӵош корка пуктӥзы, кык нылпи вордӥзы ини. Татын Мария онколог луыса 13-тӥ арысен ужа. Ёросын висисьёсын югдур шӧдскымон воштӥськиз, шуэ. Басьтӥм учётэ 13-тӥ арын 71 человек, тая арын 69 человек. Смертность ӧжыт луиз, что туж умой калыклы, но милемлы но, ми ведь ужаськом. Онкологлэн валтӥсь ужпумез со — лек пыктос висёнъёсты вазьгес шараян но соосты алон вылысь ужъёсты ортчытон. Соин но ёросысь фельдшеръёсын таӵе пумиськылонъёс Мариялы юрттэт сёто. Лек висён шараяське ке, онколог адямиез ӝегаскытэк Ижкаре келя. Дырыз дыръя эмъяськыны кутскыны кулэ. Нош Настялы Мария номыр уродзэ ӧз иворты. Со мыным вераз, что мынам лимфоузелъёсы бадӟымгес луизы, и со монэ буйгатӥз, и сокем нокыӵе секытэз ӧвӧл шуыса. 12-тӥ арысен «Земский доктор» проектъя ёрос больницае 21 ӧнерчиос вуизы. Туэ эшшо кык эмчиосты витёно: отоларингологез но стоматологез. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гурт удысын тыршисьёс рос-прос басьтӥськизы кунгож сьӧрын поттэм продукциез асьмелэныныз воштон уж борды. Кӧня ке лыдпусъёсты шараяз Сергей Токарев, элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез. Озьы элькунын пӧртэм пумо сыръёс лэсьтыны кутскизы, нош азьвыл соосты кунгож сьӧрысь вутто вал. Йӧл поттон азьло сямен ик валтӥсез ӧр. Но вераны кулэ, татын шуг-секытъёс но вань. Валтӥсез соос пӧлын — дунъёс. Вузкаронни вуэм йӧллэсь дунзэ басьтоно ке, отысь 32 процентэз гинэ гуртоослы усе. Мукет люкетэз со переработкалэн но вузкарисьёслэн. Та юанэн элькун кивалтэт вазиськыны малпа кун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлы. Аркадий Дворович дорамы тулыс палэ вуыны кулэ. Уждунэз дырыз дыръя тырымтэм понна кыл кутон чурытатэмын луыны быгатоз. Федерал катэ воштонъёс пыртэмын луизы ке, уж сётӥсьёс 100 сюрсозь штраф тыроно луозы. Ужъя кун инспекцилэн кивалтӥсез Светлана Шевкунова пусйиз: адямилы ужаны но со понна коньдон басьтыны эрикрад Конституциен сётэмын. Озьы бере, эрикрадэз тӥян котькуд учыръёс эскеремын, нош янгышамъёс кыл кутытэмын луыны кулэ. Ужъя кун инспекцие толшоре гинэ 400 котыр вазиськонъёс вуизы, 70 процентэз уждунъя. Огъя элькунэз басьтоно ке, уждунэн пунэмъёс туннэ 53 миллион манет. Ужасьёссылы тужгес но трос тыриськонъёссы люкаськемын Глазкарысь кык предприятиослэн. Интыосысь шуг-секытъёс сярысь иворез дырыз дыръя кивалтэтозь вуттон. Муниципал кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы туннэ Кун Кенеш бордын кылдытэм координаци кенеше люкаськылӥзы. Туннэ пумиськон нырысетӥез. Азьланяз координаци кенеш котькуд сессия азьын люкаськоз. Интыосысь кивалтӥсьёс котькуд катӵектосэн тодматскозы, ӵектонъёссэс вералозы. Ку кутӥськомы катъёсты, сое кутыны кулэ шонер, чтобы кӧня ке ортчем бере сое править карыны медаз лу. И куке трос калык пыре отчы, кат бордын ужа, предложениосыз сётэ, наверно, со умойгес ужалоз и большегес луоз солэн пользаез. Кун Думалэн депутатэз Николай Мусалимов «Единая Россия» партилэн праймеризаз уз пыриськы. Та сярысь со ивортӥз туннэ журналистъёсын пумиськонэз дыръя. Кызьы пусйиз Россия парламентарий, «Единая Россия» партилэсь устоесь кандидатъёсыз шаерамы трос, Думае лыктыны кулэ выль адямиос. Мон тани луисько ини кык созывлэн депутатэз. Действительно, мынам адӟемея, наверно, котькуд адямилы тӥни со кык созыв самой тӥни со предела, мар-а шуысал, луыны кулэ. Ведь лулысь, сюлмысь вань быгатэмдэ, тодэмдэ сётыса, кык созывын ужаны тӥни со трош, действительно, кужым кулэ. Матысь нуналъёсы Николай Мусалимов «Единая Россия» партилэн 15-тӥ ӧтчамаз пыриськыны дасяське. 5-тӥ, 6-тӥ тулыспалэ Москваын солэн нырысетӥ люкетэз ортчоз. Вераськон сӥземын луоз куарусёнэ ортчоно куара сётонлы дасяськон ужпумъёслы, кылсярысь, депутатэ кандидатъёсты быръёнэз, праймеризэз радъянлы. Быръёнъёс ортчозы удмуртъёслэн ӧтчамазы но. Съездын Удмурт Кенешлэн выль тӧроез понна куара сётон радъяськоз. Туннэ Пичи Кенеше люкаськылэм азьветлӥсьёслы со сярысь ивортӥз Игорь Семёнов. Чакласьком. 13-тӥ ӧтчамлы дасяськон улсын туннэ кенешчиос ужрадын эскероно ужпумъёсты юнматӥзы. Удмурт Кенешлэн тӧроез Игорь Семёнов докладэ пыртоно ватсанъёс, одно ик ӝутоно ужпумъёс сярысь вераськиз. Озьы ик мерлыко ужлэсь палэнскыны мылкыдзэ вераз. Пытсаса вераны, пукыны мылкыд ӧвӧл ни, мынам, малпасько, вань удмурт калык тодэ ини. Ми ӵектомы делегатъёслы быръыны президентэ Татьяна Витальевна Ишматоваез. Одӥг адямиез гинэ ӵектӥськоды? Да, одӥг адямиез. Тӧрое кандидатъёсты ӧтчамын ӵектозы на. Куара сётыса, Удмурт Кенешлы азьветлӥсез быръён ортчоз. Но выль кивалтӥсез юнматон сяна но мукет сюлмаськытӥсь ужпумъёс вань, шуо кенешчиос. Съездын пожелание сыӵе: пиналъёсыз, тани Удмурт Кенеш, мон тани Пичи Кенеше люкаським, тоже татын асьмелэн уже возрастегес адямиос. Ветлозы пиналъёс. Пиналъёслэн энергизы но трос, соослэн быгатонлыкез но трос, и соос бызьыло но тросгес. А ӧжыт марымен ни уже, возрастэ шуод-а, адямиос, ӧжыт асьмеос замедлённый. Мон соин но, пе, соин но мон опоздавать кариськом, опаздывать кариськом. Вань удмуртъёслэн ӧтчамзы ортчоз вуоно арняе, 11-тӥ но 12-тӥ тулыспалэ. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы Пётр Чайковскийлэн вордӥськем шаераз фестиваль ортчон нуналъёсы тодмо артистъёс вуозы: Константин Хабенский но Юрий Башмет. Удмуртиысь сцена вылын адӟыны луоз Камюлэн «Калигула» пьесаысьтыз люкетъёссэ. Озьы ик ӝытэ вуэм куноос кылзозы француз композиторлэсь Камиль Сен-Сеанслэсь «Карнавал животных» сюитазэ. Солистъёсыз Ксения Башмет но Иван Рудин. Вераны кулэ, Чайковскийлы сӥзем фестиваль туэ 56-тӥзэ радъямын луоз. Со котьку но тодмо куноосын тодамы кыле. Туэ фестиваль усьтӥськоз 2-тӥ оштолэзе. Удмуртиысь тунсыко интыос, эко но этнотуризм сярысь вераськон ӝутӥзы пиналъёс. Та ӧрез умоен лыдъясь но пумит кариськисьёс малпанъёссэс кисьтӥзы элькун тэкшеронэн. Этнотуризм. Туризмлэн удысыз, кудӥзлэн нырысетӥ малпанэныз луэ калыкез культураен, вуж сямъёсын но мукет адямиослэн улонэнызы тодматон. Экотуризм — со туризмлэн одӥгез удысыз, кудӥз тодматэ адямиосыз чылкыт инкуазе но ваське сое сакланы. Туэ Удмурт лигаын шудӥсьёс эко но этнотуризм гуртэз улӟыто малпангерт пумысен тэкшеризы. Бен шуись аргументъёс трос вал ке, контраргументъёс шедьтыны секытгес йӧтӥз, шуо. Та тема мон понна туж шуг, малы ке шуоно, со фактъёс туж ӧжыт, этнотуризм но экотуризм асьмея кунын со али потэ гинэ ай. Но трос фактъёс кунгож сьӧрысь лыктэмын, отын со экотуризм но этнотуризм трос аръёс мынэ ини. Ку гостиницаос пуктӥсько, экологиялы вред, урод луэ, но мон малпасько, неправильно озьы. Нош солэн плюсъёсыз но вань, малы ке шуоно гостиницаос со выль интыос. Нылпиос понна дебаты тэкшерон Карл Попперен кылдытэм амалъя радъяське. Но куронъёс капчиятэмын, тупатэмын али шудыны кутскисьёслы. Озьы ке но ӝутэм ужпумъёс котьку но туж лэчыт пуктэмын луо. Дебаты, по факту, это, конечно же, один из вариантов критического мышления. И я очень верю в то, что наши дети, которые прошли через наши тренинги и наши турниры, они научатся смотреть нелинейно на ту или иную ситуацию, потому что в технологиях дебата очень главная задача состоит в том, чтобы иметь, ну, как мы говорим, два кейса: кейс утверждения и кейс отрицания. Элькунысьтымы нылпиос удмурт но ӟуч кылын сяна мур пуштросо тэкшеронъёс мыто кунгож сьӧр кылъёсын но. Азьланяз возьмало бигер лигалэсь кылдэмзэ. Дышетӥсьёс пусъё: дебаты шудон ӵапак туэ выль дышетон амалъёсъя меӵак интыяз луэ. Со вераськытӥсь дышетскон технология. Али выль стандартъёсъя тани туж трос коммуникативной компетенциос пыртэмын. Тон, значит, калык азьын вераськыны, калыкез, значит, убедить карыны но мукет куронъёс. Туж умой, милям тани дась вань сыӵе инты, кытын нылпиос, пыриськисьёс, со будэто со компетенциоссэс. Удмурт лигаын вормисе потӥзы Пичи Пургаос. Мукет лигаосын шудӥсьёс понна 6-тӥ тулыспалэ финал радъяськоз на. Тэкшерон государство но политика удысэн герӟаськоз. Анастасия Тутаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥ ивортонмы куазь сярысь. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, тол куазь шаерамы ог кык арня ортчыса вуоз, нош матысь нуналъёсы али сямен ик нуназезэ ноль котырын, уйёсы термометръёс 5 градус кезьыт возьматозы. Таӵе куазь ваиз Атлантикаысь циклон, верало синоптикъёс. Солы луыса ик матысь нуналъёсы ум адӟе шундыез. Инбам пильмаськыса улоз, кот лымы усёз но пелляськоз. Кезьытскыны быгатоз тулыспаллэн 20-тӥ нуналысеныз кутскыса. Соку термометръёс нуназезэ 10 градус котыр возьматозы, уйёссэ 15 градус. Но тол куазь кема уз возиськы, южтолэзе ини выльысь шуныт луоз. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, тужгес но кезьыт вал 1976-тӥ арын, соку термометръёс 40 градус кезьыт возьматӥзы, нош туннэлэсь но шуныт 1958-тӥ арын, со арын толсуре 6 градус шуныт возиськиз. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.